Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hiˆ hiˆ naˆ naˆ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, teˇ geh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, teˇ geh G'uiˬsha geh teˇ geh bon lawˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh chi teˇ shiˉ, Tachileik Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, ngaˬ awˬ to htaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ daꞈ tuˬ k'oˆ laˇ ve, teˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi zuhˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ chehˇ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o ngaˬ hui maˇ mawˬ ve chaw, maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon ca maˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, ha lehˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh awˬ lawn peuˬ ca hk'e te na piˇ ve, chehˇ sha chehˇ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ awˬ k'oˆ laˇ k'oˆ leh, Haˍleˍluˇyaˇ, praise the Lord, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh loˬ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha leh ha lehˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ hk'e te k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˍ laˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ caˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'a hpaˍ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Ca k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ k'aw hkui, shehˍ k'aw hkui aꞈ kehˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ chi maˇ cawˬ ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ jaˇ ve shehˍ k'aw hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve aꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi mawˬ chehˇ-oˬ le. Chi ve caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ, shehˍ k'aw hkui naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ ve aꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ tawˆ la te ve teˇ haˉ htaˇ, shehˍ k'aw hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ awˬ pon teˇ haˉ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ hk'a peu-eˬ, yehˬ miˉ hk'oˆ nehˉ ve yehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, shehˍ k'aw hkui oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ponˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chi kaꞈ, shehˍ k'aw hkui taˇ hkuiˇ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ponˬ ve hpehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le piˇ ve awˬ hk'aw lo, shehˍ k'aw hkui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, paw la ve k'oˆ chi ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ-oˬ le. Chi pa taw leh chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 137 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ uiˍ ve hk'aˇ ve awˬ hkawˇ aꞈ, ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ sheˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ leh yawˇ hui ve tiꞈ shiˉ peuˬ teˇ hpaˍ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hpeh k'oˆ a ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hpeh k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, Baˍbuˍlonˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve tiꞈ shiˉ peuˬ chi htaꞈ hteˆ leh, Ziˉonˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'a muiˬ hkawˇ a ciˉ k'a maˍ laˇ k'oˆ leh, yawˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu ceˬ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw hk'a maˆ g'a hkanˍ jaˇ leh, hoꞈ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ chi htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ceˇ, hk'aˬ hk'e te leh shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Ziˉonˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, Ziˉonˍ venˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve liꞈ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e te k'a g'a k'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te kuˬ hk'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ leuˆ yuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ teˇ htaˇ, ka tiꞈ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Ka tiꞈ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Aˍdanˍ te taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˉ lawˉ peuˬ chaw yaˇ tawˇ taˍ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˉ lawˉ peuˬ chaw yaˇ taˍ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Aˍdanˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ, mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hko k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ a cehˇ kaꞈ taˇ shaˉ, a cehˇ kaꞈ maˇ caˇ. Awˬ lawn k'o, iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te shaˍ tiꞈ piˇ ve aꞈ, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ-oˬ le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ taˍ yaw ve tawˇ hkawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma mawˬ hpehꞈ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka tiꞈ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca ponˬ maˇ g'a le. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon maˇ g'a lawˬ ve ceuˇ caˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ ca cawˬ tawˆ la tuˬ naˉ le. Hk'e k'o, bon maˇ lawˬ hpehꞈ ve ceuˇ caˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ca cawˬ la ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ le, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ moˍ hk'a biˇ hpoˆ meuˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve aꞈ mawˬ hpehꞈ-oˬ naˉ. Hk'e k'o, chi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shehˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, nyi ma shiˍ hk'aw hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo htaˇ po hkawˇ maˇ kaˇ-o ve awˬ yanˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh leh hpu tawˍ daꞈ leh, bon maˇ lawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ loꞈ la g'a ve, maˇ loꞈ la gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ ca hpuˇ g'a mawˬ g'oˇ ve. Chi pa taw leh, ve hkanˍ ve leh haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ geh teˇ geh hkanˍ g'aˇ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. A shu htaˇ Yawˇmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Fawˉ ve mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui htawˇ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te bon lawˬ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, oˇ miˬ k'oˍ hawˇ le, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ kuiˬ miˬ k'oˍ hawˇ chehˇ leh, a shu htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ bon chi hk'e te lawˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le naˍ hk'awˇ shaˉ g'a chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha tehˬ awˬ hk'aw lo caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te shiˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a shehˆ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Covid-19 a naˍ htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chi teˇ hk'aˇ ngaˬ hui tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, kanˉ te kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ haˍ la ve naˉ, hpu ca hk'aˇ shi ca hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chi a naˍ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ jaw ve maˇ heˆ le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ a naˍ teˇ hpaˍ chi hk'e ve miˬguiˬ hk'oˆ a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ jaw ve yoˬ. Ebola teˇ hpaˍ le, hk'e k'o MERS teˇ hpaˍ, hk'e k'o SARS teˇ hpaˍ, a naˍ chi teˇ hpaˍ tawˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a naˍ chi teˇ hpaˍ hehnˇ kaꞈ hehnˇ leh chaw kaꞈ shi tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ maw maw maˇ hpehꞈ a naˍ chi teˇ hpaˍ. Teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mehˉ k'ai leh k'awꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai ve aꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Covid a naˍ 19 chi laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hpaꞈ hk'e ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a hpehˇ jaw ve awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi awˬ leh teˇ nyi htaˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a shehˆ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ 24 35 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 41 te leh awˬ lo g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍbuˆkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ lonˉ awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Yawˇ ve shu ceuˬ shu hpfuhˇ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgawˇ htaꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ tawˆ la ve pa taw leh, Neˍbuˆkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ chaw chi teˇ hpaˍ teˇ pawehˇ kaꞈ taˇ k'awꞈ te yaꞈ, teˇ pawehˇ kaꞈ taˇ k'awꞈ te luˬ k'oˆ leh, Neˍbuˆkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ chi yawˇ ve maꞈ bawˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te k'oˆ piˇ a ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo te a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yeˬ maˇ g'a naˉ, co co taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ, laꞈ haˉ mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh 1 Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ aˉ yaˇ piˇ ve yoˬ le. Aˉ yaˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ suhˍ ha g'aˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ le. Sawˉlaꞈmonˍ chi hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉlaꞈmonˍ veuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi te leh te ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi yawˇ veuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi hk'a peu-eˬ, oˇ lawˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shiˍ yaꞈ veˆ hk'e ceh kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ htawˇ kaꞈ chi hk'e te hk'a taˍ ve awˬ lawn. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ suh le k'oˆ ve teˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e 200 g'aˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a sho k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ a shu na ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve a htoꞈ ma te Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ma ma g'a suh ve le, g'a naˬ ve le, a shaꞈ g'a sho k'ai ve le k'oˆ leh, na piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ ce. G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ k'aˉ ve awˬ bon a shiˍ tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ G'uiˬsha chi te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ chi hk'e te k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a sheˆ tawˆ la chehˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ a yeˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ mawˬ a tuˬ a yeˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e te ka tiꞈ piˇ laˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ 1 te leh 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, Moˉseˍ G'uiˬsha kuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh k'ai tcuh ve yoˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te tcuh ve awˬ hk'aw leh meuˇ Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 32, 33 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ lehˬ chaw teˇ g'aˇ behˇ daꞈ ve yoˬ. Chaw hui teˇ g'aˇ laˬ leh behˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ behˇ maˇ g'a pa taw leh chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ Yaˍkoˆ ve pfuhˍ laꞈ yuˬ leh Yaˍkoˆ ve pfuhˍ chi tzuhˆ jiˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ htaˇ chaw chi teˇ g'aˇ Yaˍkoˆ htaꞈ ciˉ hpehˇ a, mvuhˇ htiˇ la peuˬ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpehˇ ceˇ. Nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ naꞈ laˇ ceh ceh, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hpehˇ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ hpehꞈ la peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ g'aˇ leh chaw yaˇ kaꞈ g'aˇ ve k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Eˍsaˍceˍlaˆ liꞈ 28 te leh awˬ g'uˇ suhˍ nyi ve teˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui htaꞈ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ka tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui ve caˬ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ tawˇ piˇ tuˬ yoˬ ce. Caˬ cehˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la tcuh tuˬ awˬ pon ngaˬ tawˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui teˇ miˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpaˍ laˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ chehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui pa laiˉ baˬ taiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi lockdown hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ve hk'aw, awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ mawˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a caˇ chehˇ tuˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, stay at home. Stay at home chi yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yaw chehˇ ve tawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Stay at home k'oˆ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ. Awˬ baˬ taˇ tawˆ e k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o home, yehˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo stay at the home of God k'o, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ paˇ awˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ lockdown te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ leh mawˇ kaꞈ g'uiˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ lockdown maˇ te laˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ taˇ te. Yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve maˇ na yuˬ ve yawˇ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha lehˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ka tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ hk'aw hk'e te G'uiˬsha chi kanˉ hk'a gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hiˆ paˍ hiˆ piˇ a leh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ beuˆ peu tuˬ, beuˆ peu htaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ chi hpehꞈ la ve. Tawˇ pa tuˬ k'o shaˉ shiˍ teˇ maˬ, shaˉ shiˍ teˇ hpaˍ lawˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve. Shaˉ shiˍ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la le k'oˆ teˇ htaˇ, oˇ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ laˬ leh haˉ pui teˇ hpaˍ lonˉ ce ve teˇ htaˇ, leh meuˇ shaˉ shiˍ hpehꞈ la ve. Mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ a ve teˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ chi beuˆ piˇ a leh iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve teˇ htaˇ, haˉ pui chi lonˉ ce la leh shaˉ shiˍ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ a shu le k'oˆ ve teˇ htaˇ, moˍ diˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ beuˆ a ve teˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la g'a. Chi pa taw leh hk'a hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te htaꞈ caˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ ceuˬ beuˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ awˉ lawˉ peuˬ taˍ beuˆ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ naˉ, ပထမဖြစ်ခြင်း k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ. Tawˇ pa teˇ k'o laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ, laꞈ shaˉ maˇ teˇ g'aˇ, yawˇ laꞈ shaˉ maˇ hk'aˬ hk'e te puiˉ le k'oˆ ve htaˇ, laꞈ shaˉ maˇ te paˍ awˬ pa maˇ heˆ k'o, yawˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ geh heˆ pa taw leh yawˇ laꞈ shaˉ maˇ ve kanˉ yawˇ te hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ la shehˍ hpaˇ chi hpehꞈ tcuh shehˍ hpaˇ chi a shu le k'oˆ ve htaˇ, chi kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ mawˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ nu teˇ maˬ ma le k'oˆ ve htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ suh puiˉ ve yoˬ, naˬ puiˉ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ cawˬ aˉ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve yoˬ. Tawˇ pa teˇ k'o yaꞈ nyi dinosaur hk'e teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ aˉ ve yoˬ. Haˉ pui hpehꞈ ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Dinosaur hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mehˉ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve uˉ nuˬ nehˆ te leh ca dawˇ nyi leh ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, ca te maˇ g'a taˍ. Chi pa taw leh chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ a shu le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ, chi lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ le. Cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˆ jaˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ uˉ nuˬ nehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a ve, nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma shiˍ kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve naˉ le, te g'a leh awˬ caˆ teˇ hpaˍ keu g'a ve, hkui sheh hteh kaꞈ kawˇ tuˬ maˇ loˍ, hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ g'a tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi hk'e ceh ceh cuˇ yiˍ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ la g'a laˇ k'o teˇ yanˇ htaˇ maˇ biˇ la g'a. Shaˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ laˇ k'o, shaˍ maˇ shiˍ la ve ceˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ. သိတာများလေလေ မသိတာများလေလေ. G'aˇ hteꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ tawˆ la ve, biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ maˇ g'a. Dawˇ ngaˬ mawˬ tawˍ kaˇ chi teˇ hkeh vuiˬ g'a yoˬ. Chi teˇ hkui lehˬ shu teˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. 2021 le mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ g'a k'o teˇ yanˇ htaˇ chi lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve naˉ chi teˇ hkui. Nehˉ hk'awꞈ 2022, 23 gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve teˇ hkeh k'awꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e te k'awꞈ ca ca tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca maˇ g'a ceˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ. Chi pa taw leh biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ k'o nawˬ teˇ maˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ a shiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ a shu le. Hk'a peu-eˬ a shiˍ shehˍ hpaˇ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˆ veˆ maˍ veˆ, piˉ g'awˆ teˇ hpaˍ taˍ leh piˉ g'awˆ chi hk'a biˇ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ piˉ g'awˆ teˇ hkeh leh teˇ hkeh maˇ shuˍ daꞈ. K'ai ve laˬ ve maˇ shuˍ daꞈ, awˬ shuˉ maˇ shuˍ daꞈ, i ve maˇ shuˍ daꞈ. Hk'a peu-eˬ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a hpehꞈ k'ai chehˇ ve aꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la le k'oˆ ve chi ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve uˉ nuˬ nehˆ te leh shiˍ maˇ g'a ceˇ. Chi pa taw leh hk'a peu-eˬ a shiˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ a shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve aꞈ hk'a dehꞈ law nyi a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi shaˍ tiꞈ piˇ leh, teˇ pawˆ G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ k'awꞈ piˇ ve, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ tiꞈ miˇ heh teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo maˇ meuꞈ maˇ kaˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ca ceh teˇ hpaˍ tawˇ piˇ tuˬ, tiꞈ miˇ heh awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu iˉ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ maˇ nawꞈ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ ka tiꞈ piˇ a laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le le aꞈ biˇ lawꞈ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le aꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ sheˍ tehꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.